А? Дукха ма дона, дуьйцу. А? Теннис сан, есть он сан. Ой. Чизма вайхел. Чизма вайхел. Чо, ай, мы цаганиш. Машин чохь хӀинца юккъе даьлла. Цунца Хьажи ву. Хьажи ма эр дагуш. Чехка ву, хьала ца. Чехка. Ца еш, ца еш, вит, вит, цунна шена хов, вит. Вит. Дерриг хилча массеран. Таханлерчу дийнахь аса Далла хастам бо, вай иштта хаза паргӀат вочарх а кхетта. Вайн гӀазотехь дӀабаханчу кӀенташна тӀера, йижаршна тӀера, наношна тӀера, дайшна тӀера сагӀа а доккхуш, хаза вошин уьйр а оьцуш, вошин марзо а оьцуш, иштта паргӀат вай Ӏан йиш хиларна аса Далла хастам бо. АлхьамдулиллахӀ. ХӀара вайн варе дайша дуьйна халонаш хьоьгуш, бала хьоьгуш, Деле дехна денош ду хӀара вайна тахана тӀедаьхкина, хӀара маршо денош. Таханлерчу дийнахь махкахь зулам дӀадахана дац шуна, и зулам кху махкахь биссина ду шуна, шортта а ду шуна. И шортта хилар хӀун ду аьлча, гӀазкхаша шортта шайн белхалой битина, шортта зулам дай битина, таханлерчу дийнахь болх беш бу, зуламаш даржош бу махкахь. Цундела вай паргӀат довлахь, вай тӀе хала хьегнарг таханлерчу дийнахь харцахь доккхур ду шуна. Хьовсал шайна а дукха дахарш. Оха шина шарахь оха тӀамехь гӀазкхийн журналисташна буьйцур бацара вай. Церан ФСБ белхалой цхьаьна паргӀат вайна миччанхьа Ӏаш хӀо буьйлалла позици, хӀо окопаш чу гӀула цхьаьна буьйлабелла лелабайтуш бара вай. Маршо яра царна а, массарна а махкахь. ТӀом чекхбаьлла ши де а далале, Россия кху махка цхьа а ван ца ваьхьаш дӀахӀоьттина. Просто цхьана дийнахь вай боьха нах хилар, цхьана дийнахь вай галдовлар ма дац и. И целенаправленно беш болх бу. Нах Ӏеха а беш. Миска нахана сагӀина доккху шаьш, важа ду шаьш бохуш, хьалаьцча жоьлкаш икъана ел шеш. Къоланаш деш вайна тӀе бахьаш бала бу. ХӀунда аьлча тахана вай махка паргӀат цхьа а стаг ван ваьхьаш вац. Уггар хьардаьлларг хӀун ду шуна аьлча, хӀинца тахало тӀе Турцера баьхкина вайн нохчий а вадайна шиъ. Вайна цу хенахь оха шина шарахь тӀамехь гӀо а деш. Халонехь массанхьа чекхбевлла, хӀинца вай цхьа гӀазот хилла накъост бу-кх. ХӀинца цӀа баьхкина кхузахь массанхьа сагӀанаш дохуш, буьйлабелла яла хӀинца-м маьрша Нохчийчу кхаьчнера шаьш. ХӀинца-м паргӀат майрра юкъа а деш лелар дара шаьш бохуш, шайн цӀа кхаьчна шаьш бохуш, хьийзаш болу цхьанволчарна етта а йиттина, кхо машен чу а кхоьссина дӀаваьхьна шиъ. И юкъа вай нохчийчоь. ТӀаккха и хӀума иштта мага а магийча, иштта иза Ӏадда а Ӏаш, вай Ӏийча а тӀаккха, вай массо а и санна боьха хӀумаш ма хила и динарш саннарш. Ткъа вай боьха хӀумаш ян ма яц. Вай совцо ма беза нах цундела массара а. Таханлерчу дийнахь иштта къоланаш, зуламаш дина даьхкина сагӀа ма ца еш вайна. Тахана вай цӀий тӀехула доккхуш долу сагӀа ма ца еш вайна. Таханлерчу дийнахь иштта и ахчаш дохуш и буьзна и нах вайна бале бевр ма бу. И гӀазкхаша и ахчаш специально лур ма ду, хӀунда аьлча и атта ахча кердечунах чам кхетта совца ца ло. И Лабазанов иштта волавелла ма вара. Вара 93-й годехь догӀу Нажи-Юьртахь иштта цхьа хӀума ахча тӀехула цхьа дов къастош юкъа ваьстинчехьа, 180 тысяч долларей, ши Мерседесей, джипей яьккхина, дов юкъа къасто ван дера аьлла. Иштта вахийта, и меттигехь Делахь и жоьлкаш хӀо дӀагӀуьйту иштта бале ваьлла ма вара. Ткъа тахана миллион долларш иштта керъечу Ӏаш болу нах а, бабо а боцуш, хьарбой Ӏийш вай нах а, вай вукху мел доккха зулам ду. Тахана цхьа Ӏедал и сацийна арадаьлла дера дац, вай шадолу халкъ арадаьлла дезаш ду шуна. Вайна хаьа шуна, ма-дарра дийцича, лачкъийнарг мичахь ву хаьа вайна, хьанчохь хӀун ду хаьа. Амма и нах хьаца а бечу шен церах цхьаболчарах тур болуш берш лелаш ду вай. Кхана а вай цӀийх дуьзур ду шуна царна тӀехула. Таханлерчу дийнахь гӀазкхийн граница фондахь эскар тӀе а вуш дӀакъовла кечлуш бу. Ткъа цхьа хӀума дуьйцур ду шуьга, и полностью граница дӀа а вевллачул тӀаьхьа, кхуза чу кема а хӀоккхуш, шайн тӀе бомба а кхуьссуш, уьш дӀахӀитта буьйлалахь, тӀаккха хуур ду шуна. Совцабе и нах тахана, шу керахь ма дуй. Махкахь массарна а дӀасаала, совцабе, тахана Ӏуьйхьаза ма долийта гӀазкхий вайца, Ӏуьйхьаза бохуш бу шуна вай. Оцуьнга хьовсуш хила деза вай, валлахӀи-биллахӀи, гӀазкхий кхин дан хӀума долуш бан ма бац, но и дан гӀор тера бу шуна уьш. ХӀунда аьлча хьоллехь Иракехь американцаша диннарг дийр ду шаьш бохуш, и ойланаш йолуш бу шуна. Я вайца цхьа стаг дӀасавала йиш ца хилча, дӀаваха, схьаваха йиш ца хилча, я переговораш йина а даьлча, паргӀат нах дӀасабовла а йиш ца хилча, именно тахана оцу наха и шадерг талхош хилча, уггар коьрта вай бала и ма бу, оцуьнца тӀом бан беза вай. Вай оцу хӀуманаш дуьхьал гӀазот дехка деза вай, хӀунда аьлча вай ворхӀе дайшкахь цӀаллиг цкъа тӀевеана хьаша да. Вадайна лачкъийна-м хаьа, цунна халахетарг ца деш, ша леш ма хилла хийла вай ворхӀе дайшкахь хьадеана цӀена хӀума, вайгара дайна ма дац и тоьлларг. Тахана вай ю ца хууш, боьха хӀуманаш карош хӀунда талхийта вай? Боьха хӀуманашка вай нохчийн халкъа, махка цӀе хӀунда яйта вай? Вай вежарий гӀазотехь цӀена дӀа а оьхуш, хала яьккхина маршо ма яра, хала яьккхина цӀе ма яра хӀара. Оцунна ойла хӀунда ца йо вай? Таханлерчу дийнахь цхьаболу нах бу хӀинца забастовка йийр ю я, хӀунех дина дийр ду я, алапа ца лой, важа ца лой бохуш, бала белхалош совнах карзахдоккхуш хӀума хьийзаш. Суна дагадогӀу, гӀазкхий чу баьхкинчу хенахь, телевизор чохь цкъа гайташ бара вай, доблестный цхьаболу чеченаш. ХӀинца-м зарплата ца хилчий мегар дара, Ӏедал деанера болх бан, муьлххаг мегар дара, алапа ца хилчий бохуш, къамелаш деш лелаш. Шен Ӏесалла сов яьккхина. Тахана иза целенаправленный болх хета суна. Тахана вай массо а халчахь ду. Хала зама а ю хӀара, амма цхьа хӀума ду. ХӀинца керла дӀахӀоьттина Ӏедал хотя бы цхьана кхаа баттахь, Ӏедал дӀа а хӀоьттина хаза цхьана кхаа баттахь цхьа хӀума дан уьш ларабайталц хотя бы совца деза, сатоха деза вай. ХӀунда аьлча керла хӀоьттина Ӏедал хӀума дан а ца кхиийча вай, хир хадайча, тӀаккха харц ма ду вай. Вай оцу тӀамехь хиллачул кхин хала Ӏаш вай хир дац шуна, хӀокху вай даьхкина хало юй, кхин хало вай махкахь цкъа а хир яц шуна, вай ойла еш дийцина ду шуна, вай чӀогӀа дика Ӏийр ду шуна. Амма таханлерчу дийнахь вай Ӏедална, в первую очередь Масхадовна, вай хан яла еза. Шадолу халкъо яла еза хан. ПаргӀат хан яла еза, хӀунда аьлча сиха вахьа, тахана цхьана цхьа йист яккха аьлла, цхьа хӀума, цхьана сом доккхур ду, кхана цунна дуьхьал туьма декхар дӀадала дезар ду. Иза юха а вай кицнар дала дезаш ду. Вай тахана вовше гӀо а деш, хотя бы цхьана шина-кхаа баттахь сатоха деза. Ша мел долу халкъ цхьанне дӀагӀоьртина хаза, аьтто болу хӀума массара а дан деза. И в первую очередь тӀемалош, селхана тӀамехь хаза гӀазот юкъаехкина чекхбевлла тӀемалош, шаьш шайна белхан меттигаш лаха еза. Уггар доккха гӀо и хир ду. ХӀунда тахана вай тӀемалой нийса ца бича, дукха зуламаш хир ду махкахь. ГӀазот гӀодаюкъ яьстинчул тӀаьхьа кхин дахана ца хилча, бандит хила мегаш ву, цхьаберш хуьлуш бу. Цундела сан тӀемалошка дехар ду. Шаьш шайна белхан меттигаш лаха. И болх бан нийса дан кхин дан, Ӏедало гӀо дийр ду шуна. Аса Аллах, жима гӀазот дӀаделе вай, доккха гӀазот доладеле вай аьлла. Тахана и доккха гӀазот вай бехкахь вай ду. И доккха гӀазот дӀадоло дезаш ду вай ца долийначара. Доккха гӀазот хӀун ду? Вайна юкъахь хӀораммо цхьацца стаг галваьлларг цхьаммо нисвичхьана, хӀораммо шен цхьацца лулара кертара, вевза везарг, дуьххьара шена юххе чуьра, вай цхьацца стаг нисван гӀерташ, цхьацца стаг вай кхето гӀерташ, цул доккха гӀазот дац шуна, кхана вовшийн тӀом бан дезар дац вай. ХӀораммо гӀийлачун, лулахочун, вевзачун, юьртарчун, махкахочун, гӀийлачун шен аьтто болчо сагӀина тахана хӀума елча, вуьштанех гӀо дан делча, гӀо дан хьаьжча, таханлерчу дийнахь вайл аьтто болуш нах хир бац шуна. Тахана вай муха дийцахь, вай Россияхь Ӏачул дика Ӏаш ду шуна. Россия цхьа Москва ю, Троица деш а, алапам луш. Шуна шайна гуш бу телевизор чохь кхеташхьа, масала бала баккхий хьарбевлла лелаш нах те. Вайх бинарг Дела боккха къинхетам бу шуна, и вайна хаа деза. Цундела жимма сатоха деза дукха дац шуна. Но ши-кхо бутт Ӏедална хан яла езаш ю паргӀат. ПаргӀата шайн керла Ӏедал дӀа а хӀоттийна хаза, ахча бохча а даккха меттиг лаха а лахна, хӀара сецца лаьтташ яра хӀара вай дахар дӀадоло. Аша массара а шаьш дӀакхаьчча нахана юкъахь иштта хаза олуш, кхетош, сихвелларг, собаре кхайкхош, иймане кхайкхош вай кхеташ цхьа жимма чекхдолуш нислур ду шадерг. Ца нислахь таханлерчу дийнахь вай цхьанне а кхин вон дийр дац шуна вайна бен. Таханлерчу дийнахь вай нохчийн халкъах Дала кхечу бусалба къаьмнашна, дуьненна доккха бахьана дина. Таханлерчу дийнахь дуьнен тӀехь массо а нах вайх тарбала гӀерташ, вай довза гӀерташ, вайца гергарло дезаш, вайх баккхийбина ца бовлуш хьийзаш бу. Тахана дуьнен тӀехь дукха нах вайна гӀо дан лууш бу. Тахана а цхьана гӀо дан кийча а бу. Тоххара хӀинца чубаьхкина а хир бара, амма цхьаболу нах уже юхабирзина, са баьхьа бахка, хӀунда аьлча ид бо Дала. Цундела сан доккха дехар ду шуьга. Вайн мел кхочу гӀо а, вайн мел хуьлу аьтто а шадерг юхатоттуш и нах бу шуна. И нах вай совцо безаш вайнаш бу шуна, генара бац вайна бевзаш шуна. Уьш вай совца ца бой, диканна а, вонна а тахана сатоьхна. Цара миллион доллар даккха мега, амма вайн махкана, вайна массарна а хӀоранна догӀу миллион сацор ду цара, шайна цхьа миллион эцна. Вайн махкана хилла миллиард байташ сетош бу. Кху чу гӀо дан уже бахка а ца баьхьа нах. Таханлерчу дийнахь дуьненна гӀазкхашна гайта бахьана ма де вай, и цхьа зверинец яра, меттан Нохчийчу акхаро яраш. Гай шуна цара воший лелош дерг бохуш. Ара иштта дӀадахча сценарий кхин дӀа гӀур ю шуна. Хьал 94-ехь санна, Россия цхьана шинхьа нохчашка кема а дан дор ду юха. Цхьана шинхьа нах байъур бу, банк ядор ю. ТӀаккха гай шуна дуьненна бале бевлла аьлла нохчий бахьана ю вай. Юха дуьне вай кочадатта лелош ду. Боца бала малх аьлла ду вай воре дайшкахь. Кица ду баккхийчарах хӀара дика. Воца мостагӀа ма кхолла аьлла ду. Тахана ма лахе вай и боца бала. Таханлерчу дийнахь вай чӀогӀа дика Ӏаш ду шуна. ХӀара халоне хьаьжча дика Ӏаш ду шуна. ХӀунда аьлча вай махкахь санна жижиган мах болуш жижиг Россехь дац шуна, даар дац шуна, шекара хӀума иштта мах болуш дац шуна цигахь. Шу дӀасалелачарна хуур ма ду. И зуламаш сацадой вай, и нах идбон хӀуманаш совцадой вай. Кхин вайн кхераме хӀума дац шуна. Амма и цхьа хӀума ду шуна оцу юккъехула. И нах идош царна таханлерчу дийнахь, вайн бераш ду идош, вайн зударий бу идош. И зуламаш хӀунда даьржаш ду, и вай массара а ваьш галваьлларг саца ца во Дала. Шайн сацо аьтто бацахь, и сацо лууш волчарна а гӀо ца дарна. Вай цхьадолу хӀуманаш харц кхеташ ду, мотт тохар дуй, хӀунех дина эр дуй бохуш. Эр дац, вайн цӀий моьлуш волу стаг сацо везаш ву, шайна тӀелетта шайн цӀий молуш чуьрк хезча тӀе куьг тоха е ца йоьуш и. Ткъа тахана и цӀий моьлуш и цӀубдаш тоьхна, е еза, е лахка еза, дан ца деза царна, вай цӀий мелайта совдевлла ду вай. Сан дехар ду шуьга массаьрга тӀехаьлла хилар оццахь. Таханлерчу дийнахь суна хӀара сагӀа доккхуш иштта хӀара гулам беш вовшахтоьхна, Семашка кху юьртахошна даггара баркалла дера, реза хила луур дара. Бакъдерг дуьххьара хьавеача иштта къамел дан цхьа жимма кийча вацара, ткъа чорпанка чам баккхалц. Чам баьккхича и марзделира, но берам дукха дуьра бара шу. Шуна массарна а Дела реза а хила, иштта доккха гӀуллакх ду. ХӀунда аьлча кхузахь хаза дика уьйр чӀагӀъеш иштта вовшийн марзо а оьцуш дӀахӀитта вай. Дала кхин вон ма даийтара вайна. Дала дика дерг шадерг латтадойла вайца. Дела реза хила шуна. Баркалла. Аллаху акбар! اللهم صل على محمد. Аллаху